Kuminsando ku nos informe di suseso, awe den oranan di atardi, sentral di polis a haña informashon di un aksidente bastante pisá na Macuarima. Bosero di Kuerpo Polisial Lito Laclay tin e detayenan di e aksidente aki. Lamentablemente dos ora y 41 mele den via Central Post tin un accident basta grave na altura di akinan ta Macorina si mi no ta equivoca, un accident frontal. Mesora cu ora cu nos prome coleganan a yega te plaza no por a constata cu un persona tabatin dificultad pa hala rosea y tres ora y 21 lamentablemente dokter constata morto di Austin David Ellis di apenas 24 aña di edad. Si bo ta wak nos tras ora aki tin investigacion andando di departamento tecnico di cuerpo policial. Konhuntamente ku Departamento di Tráfiko di Kuerpo Polisial i tur e hefenan ta presente akinan. I lamentablemente ta un kolega di Atrako Team ku a fayesé i pa kolmo su tata tambe ta un kolega di Kuerpo Polisial. Pues awor aki kaba mi ta sea tur forsa na e famia eles ku e pèrdida di nan yu. E no ta algu fásil, e no ta algu fásil pa mi duna un interviu riba dje tampoko pasobra e ta meskos ku un yu ta di mi tambe. Tur mucha yòn asina ki mi ta konsiderá nan komo yu. Lamentablemente di apenas 24 aña ku ya a bin ta fayesé. Wak tin, si mi no ta ekiboká, un tres, kuatro aña den dins, praktikamente hopi yòn luchando atrobe pa nan atrako tin pa hasiendo su trabou komo debe ser i lamentablemente esaki a bin ta pas'é awor aki. Wak atrobe e otro persona wòrdu hibá hospital ku máksimo urgensia. Ban spera ku su kondishon ta stabil. Mi no tin su kondishon awor aki, mi no tin un update di su kondishon awor aki. Mas lat si nos tin un update mi lo geef dor na bosonan. Wak, ami komo vocero di Cuerpo Policial mi no kier ta e persona pa duna un mensahe asina pa di dos morto den trafico. Ban sa di comporta nos mes como debe ser den trafico, ta social den trafico, esey ta e parti bon. Awor aki ya nos no sa ainda e motibo di e accidente aki, Departamento Tecnico di Cuerpo Policial tin cu haci su investigacion como debe ser y esey ta e awor aki. Djaweps anochi un dama kuriendo den un Kia Rio riba Green Corridor For di Balashi direccion Rotonde di Pos Chikito, a haya su mes envolvi cu un situacion fastioso cu no por a haci mucho y a dal un cacho cu a cruza camino su dilanti. E dama a spanta y a dal un brek memey di caminda. E auto tabata riba e caminda y su tras tabata biniendo un van color blanco cu e chofer a dal un brek ora a wak e auto para riba e caminda y a dal basta duro su tras. Polisnan a presentá di biaha n'e sitio i a topa ku e outonan riba kaminda. A sera ful e Green Corridor for di rotonde di Balashi pa evitá outonan sigui bin ku velosidat haltu. Na promé instante ofishalnan a kere ta tres outo envolví pero e outo dilanti tabata un señora ku a para pa brinda yudansa. Dos unidat di ambulans a presentá pa kontrolá e shòfernan. Pero den un ambulans mama i yu a keda atendí di biaha pa paramedikonan. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.